Welcome to Jamaica 876, God's favorite channel. Today we showcase a Jamaican Rasta man who made a bike from foam. Check out this amazing vlog. Remember, like, share and subscribe. Eh? Foam. Foam yuh use mek dis, ah? Yeah, just cardboard ting. Bloodclaat, daddy. Custom. Yeah, man, custom, man. A tings weh yuh dash weh mi use a mek dis, no? Eh? Tings weh yuh dash weh. Eh. I just go a BG go pick up some tings and weh yuh dash weh and mek up dis, yuh see. Yeah. Yeah, man seh, "Yuh trash a my treasure." Eh. A so it go fi true, man, inna real life, man. And a man trash, yuh know, it a next man treasure. Yeah. Yeah, man, 'cause I tell a man seh, if yuh explain some tings weh deh pon dis. Yeah. Di only ting weh mi nuh pick up a PVC pipe dem weh mi use and mold up water. Yeah. Everything else weh yuh dash, mi tek up and mek it bike. Mm-hmm. Except for di fan and some other sitten. Yeah. Yeah, man. Wicked piece a machine, daddy. Yeah, one more, one more line up, so. What the fuck? This one is the first one, this is the second one. Eh? I chop on a Tommy tek it from seh nah go. Oh, who? Tommy seh a souvenir inna room. When he punch, he park up inna room and seh nah go. Oh, yeah, I see. First one, yeah, man. What's the other one name? That one, yeah. Triumph, yuh know. Eh? Triumph. Triumph. Yuh know, yuh remember dem first time bike deh? Yuh nuh know Triumph. Di big man woulda know Triumph, but Rasta know Triumph. Remember Triumph, Rasta? Yo. Triumph, yuh know, but mi a tell yuh seh Triumph. Daddy. Dat name just flash inna mi head. Dem big bike deh, first big bike dem deh, when I come a Jamaica. Yeah. Triumph. Yeah, man. That is it, man. Seh a word, man. Regular day, yeah? Regular day, man. That is it. Yes, sir. Oh, God.